Buenos días a todos. Pues miren, ya aquí ya nos estamos preparando un rico desayuno. Unos frijolitos, vamos a hacer unos huevitos también. Y el tocinito pues no debe faltar también, miren. Y aquí la que le estamos moviendo las cazuelas. Sí, buenos días. Ya estamos despiertitos para un nuevo día. Ahí vamos, ya también toda la clica se paró, miren, allá por allá están ya. Andan ya. Saludos niños, Santi. ¿Están, hijo? Hola. ¿Están? Estoy entretenido viendo la tele. No, hijo. Ah, bueno, estás enojado porque no has comido todavía, ¿verdad? Bueno. Pues ahí está. Saluda, A papá. ver, hijo. Saluda pues, hijo. San, salúdales pues, hijo. Diles qué vas a hacer. Ella va a poner la mesa, miren. Es lo que le encanta hacer. Él sabe que ya se llega la hora de comer. Y pues miren, aquí todavía nos falta hacer los huevitos, unas papitas. Y pues acá ya va aventajadito también los frijolitos y el tocino, y ya casi está todo. Ahí la llevamos. Ahí vamos, ahí vamos. Ya. Nuestros comensales van a querer comer. A ver, San. ¿Qué te falta, hijo? Anda poniendo vasos. Sí. Los vasos, hijo. Ah, sí, hijo, sí, pues se llega la hora, sí, señor. Ya le sabes. Ándele, ok. Y pues hoy el día está muy bonito. Estamos a 5 grados, 4 grados, dijiste 5 grados. No menos 5, a 5 grados. Lo cual quiere decir que está bueno el día. Está bueno el día para meternos ahí en la piscina. Yo que no soy mucho como está calientita, por eso me gusta, yo creo. Si estuviera fría, Si nada. estuviera fría, se me hace que ni madres que le iba a entrar. Uy, ya abandoné los frijoles, yo el que le estaba moviendo. La batalla Ya se van a quemar. ya les moví, ya les moví. Ya tenemos ese jamoncito ahí. Una doradita. Unos pedacitos de esas cosas. Y las papitas me falta ponerlas. Pero ya. Y el tocino ya quedó listo. Ya. Ahí quedó. Quedó. Ya van agarrando forma. Bueno, Ya se ven diferentes. Este ya lo voy a sacar. Acá los bebés ya andan desesperados, ya quieren comer. Ya, San. se cambiaron. Ya también los cafés están listos ya para entrar al horno. Falta todavía poquito. Pues ahí vamos, miren, ya esto es lo último. Y los que van a comer estamos listos. Ahora Miren el ya mono, el saco la Mickey Mouse. comida. Ya estoy lista. Lista para el ataque. Frijolitos, niña. Aquí tengo frijolitos, así. Frijoleiros. Un jamoncito. Echa el jamón. Está, Una papita. está. Sus bacons. Mira. Ahí quedó. Uy. Ahí Ahí está. quedó. El que sigue. Ándale, papá. Oh, Santi quiso dos hamburguesitas de tocino con frijoles y jamón. Ay, ¿qué me encontré? Y de acá que les voy a hablar a mis papás, están allá afuera. Oh my God. Santi, agarra. Mira, una araña. Agárrale, agárrale y échame la luz. Santi.
Santi, la luz. Da miedo matar las arañas. My goodness. Ahora ya me dio estrés. Voy a ver mi cuarto. Mejor ni lo hubiera visto. No tienen idea del miedo que me dan las arañas. Ay. No, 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 no. Voy a separar las mochilas de Idel. Vámonos, vente. Ahorita venimos por eso, ven, vente. Vamos afuera. Vente. Cierra la puerta, ¿ok? Ven, amor, está acá. Ay, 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 ay. Acá están todos, miren ya. Vamos a prender el fire. Mírenlos, aquí están. No sé, eso sí no sé. Ya no salimos, Lemon. Acabo de matar una araña. ¿Dónde? ¿En tu cuarto? Ahí en la salida. En vez de que el hombre ande cargando, son las mujeres las que andan cargando. Los hombres no estamos mirando. Las mujeres trabajando. Es que yo ya con el frío no puedo trabajar. ¿Por aquí? Ay. Ahí, mira. ¿Está bien ahí? Sí. Ahí está. Siéntense. Ahí quedó. Ahí me voy a sentar. Tú me dices cuando vayas por ¿Por qué ellos. no nos trajimos como cobijas o algo? ¿Quieres ir por tu cobija? Pues se te va a mojar. ¿No traes los guantes? Si tienes que verte a poner el pantalón. Santi, ¿no tienes frío? ¿Vamos por tu pantalón, mi amor? Sí, vamos. ¿Cómo? Y pues estamos acá afuera porque miren. Miren qué vamos a hacer. Unos marshmallows con galletitas ¿Qué ves, hijo? y chocolate. ¿No vieron si se veían? No se alcanzan a ver. No. Ah. No. Oh, vi una pasar así. ¿La viste pasar? Ahí está la rojita. ¿Se acuerdan que en el camping sí veíamos? Ahí está la casita. Oye, ya se acabó la música. No puede salir ahí, si no va. Pues no, ahorita que ya no. Santiago, Juan. are you happy? Happy. Oh, ya Happy quiere. birthday. Creo que más también. Sí, ahorita. Ahí está, miren. Se le está haciendo agua a la boca a mi Santi. Mira, ustedes me dicen. ¿A qué horas? ¿Está bien? Listo. Listo. Huele re bonito. ¡Tarán! Mira, amor. Uy, uy, uy. Yummy. Be careful, bebé, porque se echó, ¿eh? Sí. ¡Ay! Sóplale. Agárralo, por eso. A ver, ¿Y amor. aquí dónde estás? Acá atrás, acá atrás. Ok. Listo. Se echó, baby. Tú dime cómo.
Sí, ¿verdad? Sí, sí. École. Ándele. Ay. Ay. Aquí Qué bueno. Deja que se enfríe un minutito, ¿ok? Brian, ¿quieres uno? ¿Hacemos otros dos? Sí. ¿Qué tal está en Santiago? ¿Yummy? Y aquí ya las galletitas ya traen chocolatito. Nada más. Chocolate negro. Y hacemos el sándwich. El sándwich. Sóplalo. Ahí está. ¡Ay! Ay, hijo de esa. Muy buen clima, ¿eh? Uy, súper bueno. A ver, ahorita. Súper. A ver, hijo. Estuvo mejor que ayer. Sí. Sí. Ahí voy, pa. Ahí voy. Porque Brian se tarda horas. Sándwich. ¡Ay! Me quería correr. ¿Qué tal está mi niño? Good. ¿Qué tal Jackie? ¿Yummy? ¿Güerito? Esa está quebrada. Messi. Míralo. Es su delirio de Santi. Ay, sí. Le encantan. Yo creo que si no fuera por Santi no haríamos esto. Una, dos. Ya no soplo. Ya no soplo. Perfecto, perfecto. Ahí está. A comer. Ándale, mono. A ver, mi niño va a ir a tostar uno. Ándale. Sí, aquí ponlos lo voy ahí. a poner. Y la boca toda seca. Moni. ¿Quién tiene la boca seca? Ya, si quieres, Ah. ya. Para que te comas Sí. uno. A ver, amor, ve a Haremos un tostar tu bombón. Nel, Ve a tostar tu marshmallow, baby. échenle. Ponme ya. Ahí, quítatelo con la mano. ¿Vamos, hijo? Ancor, ancor, ancor. Ancor. Ah. Ancor, ancor. Ok. Todavía está muy güero. Ok, wow. Ancor, mételo al fire. Le falta, hijo. Te ayudo con... Sí. Otro poquito, mi niño. Le falta, hijo. ¿Así? Ok. A ver. Padre. Oh, pues si con una mano no puedo. A ver. Te le faltaba este, baby. Mira. No se deshizo del todo, pero así. Cómetelo. No, ya. ¿Esto no, Moni? Sí. ¿Qué tal? No están muy buenos. Bueno. Papirri. Yummy. Mordiendo y sorbiendo. Ahí está, San. Se te quitó el antojo. Ay, ay, mira, mira. Hola, Balaya, ¿qué? Una mera flama. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause I moved on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine.
miss you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that. Pues miren, algo diferente. Ya es un poco tarde, ya es nochecito. Y Moni se quería meter a la piscina. Yo también. Mis ocurrencias. Con unas velitas, pero está bonito. Esta es buena idea. Los estoy convenciendo que se metan aquí No. un ratito. Aquí no se siente nada de frío aquí adentro. Mira, con unas Aquí es lucecitas ahí. relaxación total. Unas velitas ahí bien. Ya no va a haber Pipiris paso. nice. No te muevas. Y aquí todo tranqui. Son las hermanitas, no se quieren separar, mira. Mira, andan juntitas. Solo que ellas sí se van más para allá. Ahorita se va. ¿Y las otras? Ahorita se va. Aquí en la orillita, hija. Se va a Sí. prender toda la piscina. Sí. No, ahorita se van para allá. Y las otras sí aquí en la orilla. Mira, ¿qué dice? ¿Qué se fue? Dijo, me fui. Me fui, dice Baby Boy. No DJ. Oh, Bunny Noy. sí. DJ Bunny Noy. Esa la dejo ahí para abrir. Sí, porque apenas sí puedo, porque aquí es viento. Ella ahí con sus luces y nosotros acá con el fuego. Mira. Muy bonito, muy bonito. Viene la orillita, hija, porque les puede caer el agua. La que cae de arriba, mira. Mira, aquí. Hola. Hola. Yo no sé cómo nadar, entonces sigo aquí en las. Ahí tú estás acompañando a Mónica. Nadie me hace de jalón, qué mal. Ese se hunde, ¿no? No, no es mala idea, pero pues no, Ahí está. Ahorita yo me voy a meter. ¡Yay, mami! Pero no va a pasear, ¿eh? Ya ahorita ya dice Moni, ya es relax. Ya no es Para paseadera. estar así tranqui. Ahí sentaditos, echando En el plática. Ahí está. Y ahorita es la hora de los grandes. Ahí se dejé unas. Ah, que Mira, ahí están pegaditas. bueno. Mira, Ahorita- ya se ahorita- pegaron, ¿viste? Ahorita teníamos música, nada más que pues no podemos ponerla aquí en el video porque nos van a, nos lo van a quitar. Lo quitan. Nos dan copyright. Entonces pues por eso, pero no crean que estamos así de tranquilos, no, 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 no. Está la música al full. Tenemos música. No más que por cosas del video no podemos ponerla. Estos huelen bien rico. Pero pues aquí está bien tranquilo, no hay problema, puedes tener tu música a volumen que quieras. Oye, pues no es tan tarde todavía, no es, No ves atrás, ¿no? aún no son las 10 de la noche, pero pues aún podemos poner la música sin problema. Ya se animó otro. Otra. Señora mamá. Ya se le unió otro a la ganga, a Moni. Ay, está bien rica el agua. Bien calientita. Está bien buena el agua. Pues ya, es que ya es el último día, hay que aprovechar. Sí, Hay que sí, esta es aprovechar. otra historia Sí. el andar por acá. Nunca habíamos andado por acá. Y sí, está bien. Por eso Está quieren muy bonita. aprovechar.
Y prácticamente pues esto es nuestra primera vez.